aku muter dulu. Yo. Dah? Gak tau, punya M-Banking kayaknya dia. Udah ya, pergi. Udah ada yang tinggal, semuanya ada di dalam kardus. Oke. Jam berapa coba tengok? Cari, jam 2, jam 1. Wah. Oke, tadi berangkat 6.6 kayaknya. 5. Kita tadi sekitar 1,5 jam lebih. Masuklah saku biar nggak panas kamu. Masuk sakunya jaketku biar nggak panas. Aku nggak dikancing karena panas kali. Iya, makanya itu masuklah. Udah ya berarti ya. Oke. Aku juga nggak tahu sih, mungkin tembus Pinaka ya. Ah, masa? Lapusa bukan? Iya, di sana sih katanya.
ini tahunya. Itu ampas kan, jadinya ditumpuk. Kalau dari arah kota cepet. Wah enak. Ini udah agak mendung ya, enak ya.
Dan kosong. Untung sepi jadi bisa ke kanan. Iya. Dah. Wah, enak. Oh, apa itu, Cak? Batu ya? Oh. Enggak sih. Itu kena ini depan. Apa ya? Enggak ada, soalnya aku juga setir enggak gitu. Cuman mental sih kayaknya. Iya. Dalam ternyata. Aku kira nggak dalam. Kosong ya, penuh. Sekitar 5 jam lah ya.
kelihatan itu. Mana ya? Semoga aman. Oke. Geser lo itu. Kosong.
apa aja. Itu ya Cak yang katamu ya Cak. Tingkat 2 lagi ya. Oh. Itu aja ngecornya habis berapa coba? Oh. Tinggi.
Iya. Kayaknya naik travel mereka. Iya kayaknya. Sama Bang Ajam bareng mereka. Sudah telepon-teleponan tadi malam. Udah nauli katanya. Kebetulan ada nauli katanya. Iya, yang bagus. Sama. Makin dalam. Kirain Bang Pihat. Suaranya mirip. Untung Cica nggak nyetir. Semakin panas sih nyetir. Sama mikir jalan juga kan. Jadi kerja. Hah? Pantatku. Gini-gini sih dari tadi. Lepas gini kan lah kakimu. Kalau pegal. Waduh, dihantamnya.
anaknya ya. Wow. Oke. Waduh. Itu nggak tahu itu aku. Aku. Hah? Itu dia rezeki mulus gitu ya. Aduh, kena ternyata. Udah pede, tapi udah mana ini udah pasrah. Oh, tinggi. Hah, narik sih kayaknya. Kan Mario-nya itu yang dibawa. Iya, kalau yang Beat satunya itu wah habis itu. Iya, bukan dia yang nyetir. Terbang. Iya. Saja pelan udah berasa terbang. Asli mari kenceng. Teriak kali ini. Woi. Ibu-ibu yang lagi cari makan juga gitu. Saja kocak kali. Emang kencang loh. Woi, tinggi.
masih penuh, Cak. Nggak usah ya. Di sini nggak ada BNI. Bukannya ada ya? Kayaknya aku pernah lihat deh. RI aja. Kok rintik ya? Dikit sih ini. Iya, di atas udah tipis ya. Hah? Itu dia. Kosong nggak? Kosong. Semuanya. Dari mana ya? Iya, khusus nama anaknya itu. Dan itu pakai kartu Indonesia Pintar. Iya, tadi kan. Nggak tahu kenapa. Berarti itu ijazahnya SMP. Aku lihat tadi sekolah menengah pertama. Nah, dia sekarang berarti SMA. Nggak tahu itu wajib atau gimana ya? Atau karena menerima bantuan? Oh iya ya. Berarti nyairkan. Oh. Aku apa dulu? Aku SMP, SMA nggak dibikin, nggak disuruh. Iya, sama. Jangan lurus kita. Niat barat ke Sirombu. Kalau iya bisa lewat sini. Atau mau lewat yang di Lolowau. Bisa juga. Yang simpang? Ya. Yang bagus tuh kelihatan lebar.
jangan tidur.